Siemanko ludziska, witam was na nowym kanale Minecraft Polska. To jest akurat trochę tu już budowałem, ale a propos, chciałbym wam powiedzieć, że na tym kanale będzie seria Minecrafta. Podejrzewam, że będzie seria GTA. Myślę, że też będzie jakieś różne eksperymenty domowe, takie łatwe i w ogóle. Na razie nie chcę przedłużyć, tylko tak, to była taka informacja, więc na razie, jeżeli chcecie oglądać, subskrybujcie. A na razie nie musicie lajkować, bo i tak to pierwszy odcinek, więc no. I to byłoby na tyle z tego powiadomienia. Kłaniam się, kanał Minecraft Polska. He. No to dziękuję, subskrybujcie.